13 kilometer dalan propinsi tu Habinsaran di Kabupaten Toba sega. Marhite hata ni masarakat, dalan on nunga sega andorang sian taon 2013 na salpu. Disurat do lamu sega dalan on andorang sian haroro ni perusahaan swasta na adong di Kecamatan Nassau. Alai sai olo do mamborat tu siboanon ni angka truk tu perusahaan i. Marhite hatorangan ni Camat Habinsaran, Amang Santo Pane, di ari Kamis tanggal 15 na salpu, nunga hea dipasahat nasida surat tu UPT Dinas Bina Marga Bina Konstruksi Provinsi Sumatera Utara, pangidohon asa dipadenggan dalan tu Kecamatan Habinsaran. Alai ro di sadari i ndang adong dope balos ni surat na ditongos ni Camat Habinsaran. Dari Maitio sampai ke Habinsaran, kebetulan batas Habinsaran dengan kecamatan selain adalah Maitio, sangat-sangat memprihatinkan. Saya sudah pernah surati petugas-petugas PU provinsi yang berdomisili di Toba, agar kiranya mereka itu bisa mengatasi sementara itu menutup kubangan yang ada di jalan sepanjang dari Maitio sampai ke Parsoburan. Kiranya bapak-bapak ini bisa berperan untuk melobi ke PU provinsi agar cepat penanganannya. Karena sudah sangat meresahkan bagi masyarakat pengguna jalan ataupun angkutan-angkutan umum maupun mobil-mobil pribadi. Hirim do roha ni nasida anggiat boi angka anggota DPRD Provinsi sian luat i laho manggogohon pangidoan tu propinsi asa dipadenggan dalan i. Sian Toba, Toba TV mambaritahon.